Þá ætlum við að fara í hugleiðslubæn sem ég ætla að leiða og hugleiðslubænin þá munum við fara yfir þessi vers sem Einar var að predika. Við ætlum að afhenda allan ótta til Jesú Krists. Við ætlum að biðja Guð að gefa okkur sitt hugrekki, sína disku, sinn kjark. Við ætlum að biðja Guð að gefa okkur sinn kraft og sinn mátt og sína stillingu. Og stilling eitthvað sem Guð vill gefa okkur. Og við ætlum að taka á móti friði Jesú Krists sem æðri öllum mannlegum skilningi, sem að starfar og verkar alveg sama hversu mikill stormur kann að vera í ytri aðstæðum. Og við ætlum að aðeins að eiga við hugsanirnar okkar. Við þurfum að eiga við þessar hugsanir og bara taka svolítið valdið sem Guð hefur gefið okkur yfir okkur eigin hugsunum. Þar sem við ætlum að hertaka hverja hugsun til hlýðni við Krist og umfram allt að muna vanda okkur hvað erum við að tala út, hverju erum við að hleypa hérna inn. Amen. Amen. Þá ætlum ég bara að bjóða þér að koma þér þægilega fyrir hvort sem þú situr eða liggur. Og þú dreifir djúpt inn andann og bara lokar augunum og leyfir þér að slaka á. Já, Faðir, ég legg þessa hugleiðslubæn í þínar hendur og ég þakka þér fyrir að þú ætlar að lækna, þú ætlar að leysa og þú ert að fara að reka burt allan ótta, allan hræðslu, allan kvíða. Í Jesú nafni þakka þér fyrir að þinn friður mun ríkja í hverju hjarta sem að hlusta. Að þinn friður mun ríkja í hverjum huga sem að hér að hlusta. Í Jesú nafni. Amen. Og ég ætla bara að fara með bæn og þú mátt bara gera þessa bæna þinni með endurtakan eftir mér. Í huganum, í hjartanu. Eina sem þarf bara einlægt hjarta. Faðir á himnum, ég þakka þér fyrir að ég þín dóttir, þinn sonur. Í Jesú nafni, þá trúi ég því að ég þitt barn. Ég endurfæddur. Ég hluti af og ég tilheyri, Faðir, þinni konungs fjölskyldu. Og að þú, heilagur andi, ég trúi því að þú býrð í mér, að þú lifir og starfar innan með mér. Og þú hefur allt vald á himni og jörðu. Þú ert ofar öllum ótta. Þú ert sterkari heldur en sérhver kvíði. Og þú, Faðir, hefur þegar læknað sérhvern sjúkdóm. Og ég þakka þér fyrir að þú hefur gefið mér þinn mátt, þinn kraft og þitt hugrekki í Jesú nafni. Í Jesú nafni þá afhendi ég þér allan ótta, allan kvíða og alla hræðslu. Og ég tek við þínum kjarki, Faðir. Amen. Og við þinni dirfsku. Í Jesú nafni, ég er hættur að vera óttaslegin. Ég er hættur að vera hrædd eða hræddur. Í Jesú nafni, ég er ekki lengur kvíðin. Ég hef valdið við kvíða, ekki öfugt. Í Jesú nafni þá rek ég út allan ótta, ég rek út allan kvíða og ég rek út allan hræðslu og ég tek við stillingu heilags anda inn í hjarta mitt. Og ég tek við stillingu heilags anda inn í huga minn. Og ég tek við friði Jesú Krists inn í hjarta, inn í huga, inn í sál, inn í taugakerfið, inn í hverja frumu í líkamanum.
ég gef þér mína tungu, Faðir, og ég bið að gefa mér þína tungu. Og ég lýsi því yfir að frá tungu minni streymir blessun. Að frá tungu minni streymir líf. Að frá tungu minni streymir trú og von. Og að frá tungu minni streymir lækning og heilbrigði. Í Jesú nafni tek ég ákvörðun frá hjartanu að trúa því að ég er hugrakkur. Ég er sterk, ég er sterkur. Ég er djörf og kjörkuð í Jesú nafni. Og óttinn undan hælnum á mér. Amen. Óttinn hefur ekkert vald yfir mér. Og ég bara opna hugarfarið mitt fyrir þér, heilagur andi. Og ég þakka þér fyrir að þú flæðir inn í hverja hugsun núna. Og þú bara skólar burtu öllum óttahugsunum, kvíðahugsunum, hræðsluhugsunum, óöryggishugsunum. Og í staðinn koma hugsanir sem eru fullar af hugrekki, kjarki og dirfsku og þor og öryggi. Og ég þakka þér fyrir að þú hefur fyllt hjarta okkar ekki bara þínum friði, Jesús, heldur að þinni ró og yfirvegun. Ég hasta á alla streitu og allt stress og það er friður Guð sem ríkir í hjörtum okkar allra. Mér langar aðeins að biðja heilagan anda að biðja fyrir ykkur öllum. Í Jesú nafni, þú óttast ekki óttann. Þú ert svo miklu kröftugri, miklu máttugri heldur en nokkur ótti. Í Jesú nafni, þú þarft bara að mæla eitt orð og óttinn hann flýr undan þér. Hann er máttlaus og aumur í samanburði við þig. Ekki út af þínu mannlega styrk eða krafti, heldur vegna þess að Jesús Kristur, Guð almáttugur, konungur konungana, er með þér og hjá þér og býr innra með þér. Og óttinn þarf að flýja út núna. Og Jesús er afhendaði valdið aftur núna. Yfir þínum hugsunum, yfir þínu hjarta og þínum tilfinningum. Og heilagur andi segir að tilfinningar þínar stjórna þér ekki. Þú stjórnar þeim. Og það getur vel verið að þú munir finna fyrir alls konar tilfinningum, jafnvel ótta eða kvíða eða eitthvað óöryggi. En það er bara tilfinning og þessi tilfinning, hún stjórnar þér ekki. Hún hefur ekki vald yfir þér. Jú, það er óþægilegt að finna fyrir því, en þessi hugsun mun alltaf poppa upp í hjartaniðinu frá heilugum anda, en það er allt í lagi með þig. Guð er með þér. Þetta er allt í lagi.
Það allt í lagi að finna fyrir alls konar tilfinningum. Tilfinningarnar þínar eru orka sem eru bara afleiðing af því sem þú ert búin að vera að hugsa og trúa í þínu hjarta og tala út. Punktur. Þær hafa enga spádómsgáfu það sem að koma. Þær hafa engin völd í þínu lífi. Og stundum bara gott að sita í þessari erfiðu tilfinningu. Sittu bara í henni. Þú þarft ekki að bregðast við. Í Jesú nafni þá öllu tilfinningalegu oki lyft af þér. Í Jesú nafni þú ert frjáls frá tilfinningum þínum. Og það þýðir að þínar tilfinningar eru blessun en ekki byrði. Tilfinningar þínar eru blessun en ekki byrði. Og ég þakka þér fyrir Faðir núna, kemur með yfirflæði af gleði og fögnuði inn í sérhvert hjarta hér. Og ég þakka þér fyrir Heilagan Anda að þú setur nýja trúin í hjarta okkar, nýja trú sem segir eitthvað gott að fara að gerast, eitthvað blessað að fara að gerast, eitthvað stórkostlegt og undursamlegt að fara að gerast, eitthvað fallegt að fara að gerast, eitthvað fyndið að fara að gerast. Og ég bara tala þessa nýju trú inn í hjartað og ég tala þessa nýju hugsanir inn í huga þinn. Og það fyrsta sem þú hugsa þegar þú vaknar eitthvað stórkostlegt að fara að gerast í dag. Amen. Í dag verður frábær dagur. Í dag verður blessaður dagur. Halleluja. Halleluja. Og það kemur til mín upp í hugan svona sína manni sem hefur búin að vera að glíma við svona hugmyndir sem hafa verið bara fullar af myrkri. Og Heilagur Andi segja ekki óttast þessar hugmyndir, ekki óttast þar. Í Jesú nafni, Faðir á himnum, fyrirgefðu þessum hugmyndum og fylltu hugan af birtu, af heilbrigði og af stillingu. Og Faðirinn segir að það ekki góður staður að óttast sínar eigin hugsanir. Af því að þá fara þær að stjórna okkur og hafa vald yfir okkur. Og það getur orðið vítarhingur. Þú stýrir þínum hugsunum. Fylltu hugan þinn af Jesú. Fylltu hugan þinn af friði. Finndu einhverja hugsun sem svona hugsun sem þú grípur í þegar þú finnur að hugurinn að fara á ranga braut. Það getur verið falleg minning. Það getur verið einhvern tímann þegar einhver sagði eitthvað ótrúlega fyndinn brandara og allir fóru að skelli hlæja. Það getur verið minning það þegar þú hélst á barninu eða barnabarninu í fyrsta sinn. Það getur verið einhver minning þegar þú varst að stunda eitthvað áhugamál sem þú elskar. Það getur verið hvað sem en veldu minninguna. Amen. Og skrifa hana niður og gríptu í hana þegar þú finnur að hugurinn að fara á ranga braut. Notaðu krafthugsanir. Segðu ég sterk, ég sterkur, ég heilbrigð, ég frjáls, Jesús Kristur lifir í mér og hann ofar öllu og hann æðra öllu. Og myrkrið getur ekki snert mig. Jesús Kristur minn vörður, minn skjöldur, mitt athvarf, mitt öryggi. Og ef að Guð með mér, hver getur verið á móti mér? Enginn. Guð kemur og hann jarðar allt sem reynir að koma gegn þér. Og eitt sem að Heilagur Andi setur á hjarta mitt núna traust. Ég þakka þér fyrir Heilagur Andi að þú fyllir hjarta sérhvers og eins hérna með þínu trausti, þínu yfirnáttúrulega, stórkostlega, guðlega trausti í Jesú nafni. Ég vel að treysta þér.
Og ég þakka þér fyrir að þú hefur gefið okkur öllum þitt traust. Og að við hvílum í þér og þessu trausti sem þú hefur gefið okkur núna. Og við getum farið áhyggjulaus út í daginn að þegar við treystum því að þú ert með okkur, að þú passar okkur, að þú verndar okkur í Jesú nafni. Þú getur valið eina hugsun sem þú grípur í þegar þú finnur að hugurinn er að fara á ranga braut. Það getur bara verið eitthvað gott er að fara að gerast. Eitthvað gott er að fara að gerast. Eitthvað stórkostlegt er að fara að gerast. Ég er heilbrigður, ég er læknir, ég er læknaður. Skrifa þetta niður. Lestu yfir þetta kvöldina áður en þú fer að sofa. Á morgnana þegar þú vaknar. Þú getur líka hlustað á hugleiðslubænirnar. Veldu að fylla hugaðinn af sannleika og friði og kærleika og lækningu Guðs á hverjum einasta morgni. Áður en þú ferð inn í daginn, hlustaðu á hugleiðslubæn og þú mátt svífa inn í daginn í andanauðinum, í ljósi Guðs. Og áður en þú ferð að sofa á kvöldin, það skiptir ofboðslega miklu máli að þú sést að passa upp á hugsanir þínar. Hvað eru síðustu hugsanirnar sem þú hugsar áður en þú sofnar? Ekki fylla hugaðinn af rifrildi, áföllum, veikindum og leiðindum. Fylltu hugan af Jesú Kristi, von, trú, fegur. Fylltu hugan af því sem þú vilt öðlast. Þakkaðu Guði fyrir það sem þú hefur verið að biðja fyrir. Áður en það kemur og þá mun það koma. Og þess er svo mikilvægt að skrifa niður hugsanirnar, það sem þú vilt öðlast, eins og þess að þið er orðið í nútíð og þá mun það verða. Þetta eru lögmál Guðs, svona skapaði Guð veröldina til þess að við getum skapað okkur það líf sem við þráum að öðlast. Já, Faðir, ég þakka þér fyrir að þú hefur læknað sérhvert og eitt okkar hér. Að í þér, Jesús Kristur, eigum við lækninguna og ég bið að fylla hjarta okkar af þessari trú núna. Fyllt okkur heilagur andi. Fylltu hjarta okkar að þinni trú, trú sem að læknar, trú sem að bjargar, trú sem að gefur frið og frelsi í Jesú nafni. Amen. Amen. Amen.